what's up guys? Kali ini saya lagi ada di lapangan Lumintang. Lagi ada lomba RC. Di belakang saya ada lomba RC Car Bali 1/8. Di tengah pandemi kita coba pakai RC dulu. Yo, selamat datang di channel saya Moyoki Usu. Nah, saya cuma ngevlog di sana, suaranya nggak terlalu jelas ya. Jadi di sini ada lomba RC di Denpasar, di lapangan Lumintang, Taman Kota. Jadi di sini ada dua seri RC engine dengan RC elektrik guys. Jadi terpisah ya, nggak dicampur. RC engine sama RC engine, RC elektrik sama elektrik guys. Ya buat kalian yang suka boleh ditonton guys, seru banget. Footage kali ini diundang sama teman-teman RC buat nge-shoot para pembalap. Iya, pembalapnya namanya. Bukan pilot ya. Jadi para pembalap RC Car ya. RC Car ini tipenya buggy 1/8 guys. Ya langsung aja ditonton videonya. Check this out.